وراني غير دايرة courage، وعلى بالي مشي تاع زواج، وراني غير نقارع في المكتوب. 22h, minuit. Power Raï, la plus grosse émission raï d'Europe avec Kim sur Beur FM. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue sur Beur FM. سلام عليكم Azul et très heureux de vous retrouver comme tous les dimanches avec ce soir une émission de Power Raï spéciale avec une invitée spéciale. Elle est là avec nous dans les studios. جات من الجزائر exprès rien que pour vous. C'est la charmante Sihem Japonia qui est dans les studios معنا. Sihem, bonsoir et bienvenue. مرحبا بك. Bonsoir, merci. كي راكي Sihem? كي راك bien. Ça fait super plaisir de te recevoir ce soir parmi nous. 22h minuit, رانا بالحد. على بالك les gens راهم عقبوا le week-end تاعهم bien يكملوا le week-end bien sur Beur FM entre 22h et minuit, l'émission raï de référence, et dans quelques minutes, eh bien, on va vous faire découvrir toute l'actualité musicale de Sihem Japonia. On va faire connaissance avec elle, غادي نعرفوها نسقسيوها على حياتها على la musique تاعها, les projets تاعها, etc., etc. Et cette émission est filmée, bien sûr. Vous la retrouverez sur la chaîne YouTube de Beur FM. Sihem Japonia, c'est la première fois que tu viens à Beur FM. مرة الأولى اللي Oui. جيتي في Beur FM. Oui, c'est Bon. la première fois. كيف لقيتي Beur FM؟ عجباتك؟ ما شاء الله l'ambiance. القهوة c'est bon. اه oui, الله يعطيكم الصحة. كلش bien, ça fait plaisir, Sihem. Merci. Alors Sihem, on avait eu l'occasion de passer régulièrement des sons à toi. عقبنا الغناء تاعك في Beur FM, donc الناس يعرفوك، كاين اللي يعرفوك كاين اللي ما يعرفوكش. Ce soir, on va vouloir te présenter au public et aux auditeurs de la radio. Alors Sihem Japonia, منين جات exactement؟ واش من المدينه في الجزائر؟ وين كبرتي؟ قبل ما من نهضروا وهران. على الغناء، منين جيتي؟ من وهران. وهرانيه بالذات. 31 وهران. سيدي وهران الهواري. بالذات، سيدي الهواري. Ouais. Ouais, il y a eu beaucoup de grands chanteurs في سيدي الهواري. Tu as grandi là-bas. قريتي تما؟ قريت في Planteurs. D'accord. الحي تاعي Planteurs. Planteurs, donc صحاب وهران راكم تسمعوا، je sais que là راكم فرحانين parce que بنت بلادكم et ça fait plaisir, et je sais que les gens تاوعنا, notamment les Algériens, sont très chauvins dans les quartiers, dans toutes les حومة, etc. Il y a quelques jours, il y a à peine quelques jours, une semaine, كنا نديروا l'hommage قبل ما نبداو معاك كنا نديروا l'hommage للشاب حسني الله يرحمه. الله يرحمه ويسعده. Cheb Hasni, pour toi, qu'est-ce qu'il représente? ها هو الملك الراي، الله يرحمه ويوسع عليه وربي يغفر له ان شاء الله. امين. سمعتي له انت يا حسني سما؟ نبغيه بزاف. كاينه غنيه en particulier اللي تحبيها؟ صبرت وطال عذابي. Ah bon? راكي تصبري يا ميرا؟ راني صابره. Eh ben, en tout cas, sur Beur FM, on rend hommage évidemment ce soir aussi au regretté Hasni الله يرحمه. Alors, on va essayer de te découvrir اليوم. شكون اللي عطاك d'abord l'envie باه تولي مغنيه؟ Parce que واش كنت تقراي قبل ما الغناء؟ Est-ce que كنت ديري des études ولا لا لا؟ واش كنت ديري؟ شويه شويه، كنت جايبتها نص نص. نص نص تسمى. نص Des fois نص. Ça va, des fois ça Des va fois pas. Ça va pas. صح، كيما كاع الناس يسمى. من مورايا مطرق. Et كيف لحقتي في ال milieu تاع الراي؟ Est-ce que بديتي صغيره؟ Est-ce que la musique جات في حياتك plus tard? Si, بديت صغيره من بكري نبغي la musique، وكنت ثاني نبغي الراب بزاف، والراي تاعنا تعلمته من عند بلال. شاب بلال. شاب بلال، تحياتنا ليه. D'accord, هو اللي عطاك l'inspiration تاع Oui. كنتي fan تاع بلال؟ بزاف. واش من الغنيه تاع بلال اللي تعجبك بزاف في ال programme تاعو؟ انا مليت. انا مليت، ايه صح، صبرت وملات، تسمى غير مشاكل هنايا، يسمى لازم نفهموا. Bon, en tout cas, بلال هو l'inspiration تاعك. Oui. و parmi les anciens القدم، est-ce que par exemple نقولوا, je sais pas moi, الزهوانيه ولا شيخ ريميتي Oui, je sais, ريميتي، الخالد. كاين عديد من الفنانين. Elle est timide, hein, Sihem Japonia, hein. في الغناء, elle est pas timide, بصح في les interviews, elle est timide. Et sur Beur FM, eh bien, on continue avec notre invité, Cheba Sihem Japonia. اللي راهي حاضرة معنا في هذه الحصة. C'est la première fois qu'elle vient ici à la radio sur Beur FM. Et on est très très content de la découvrir. Elle est un peu timide, elle est un peu timide, mais donc تتلقى روحها normal. رانا en famille كما قال لك et ça Oui, fait bien plaisir. Sihem Japonia, donc originaire de Wahran pour ceux qui la découvrent. Sihem, à quel âge بديتي الغناء؟ À quel âge tu t'es intéressé زعما الفن؟ ملي كنت صغيره. C'est-à-dire 5 سنين 10؟ هكا l'âge 14 ans. 14 ans. Oui. الله يبارك. Et c'est تما بديتي سما واش بديتي تغني في الدار، بديتي تغني quand il y avait des mariages تحكمي الميكرو، كيف درتي؟ لا، كنت نبدا في الدار مع les familles، نروح العراس نقدر دربوكا، العرس اللي ندخل له نرده يبكي. Ah oui, ambiance directe. نبكيهم parce que كانت les problèmes familiaux هكا. Les parents, c'est pour ça كنت T'extérioriser. نهضر من قلبي. فهمتك فهمتك. نحكي على حاجات تضرني. فهمتك, tu parlais donc avec ton cœur et tu chantais donc pour ceux qui nous écoutent, elle a commencé à chanter à partir de 14 ans, elle allait dans les mariages et là où elle allait, elle se donnait à fond parce que voilà, il y avait des problèmes familiaux et elle s'extériorisait, les gens, ça les touchait. Sihem Japonia, comment on peut te classer؟ زعما انت plutôt مغنيه تاع على العشق ولا على الهول ولا واش من la catégorie ولا تحبي كلش؟ نبغي كلش. خطرات نعشق. خطرات ندابز. ندابز. Ça dépend. خطرات هكا غني على المشاكل، ايك خطره وكيفاه. تكتبي روحك زعما tu écris tes chansons toi-même ولا تخدمي مع الناس اللي يكتبوا لك des textes؟ كيف تخدمي؟ كي بديت كانوا يكتبوا لي. من بعد après ديت expérience وليت نكتب بروحي. D'accord. Et c'est عندك l'inspiration تاع l'écriture. Est-ce que تانيك بالك نسقسيك est-ce que tu نسحق يعاونوني. يعاونوك. Est-ce qu'il y a des paroliers اللي راهم في الجزائر اللي تحبيهم بزاف parce que يقيسوك بالكلام تاعهم؟ Est-ce que كاين الناس اللي يكتبوا لي vraiment انت اللي خدمتي معاهم ولا ما خدمتيش معاهم بصح كي تسمعي les textes تاعهم تقولي هذا ما شاء الله يكتب؟ صح، ما كاين راهم بزاف. راهم بزاف. ما نخير واحد على واحد، راهم بزاف وربي يوفقهم كما يقول لك وربي يعاونهم في حياتهم ان شاء الله. ان شاء الله. وانت كي تكتبي سما c'est quoi la source d'inspiration؟ سما تشوفي سما العالم autour de toi، راكي تشوفي حياه الناس ولا حياتك انتيا ولا l'inspiration تاعك منين جات؟ غير حياتي. حياتك. حياتي. سما كي نسمع غنيه نعرف بلي حياتك. حياتي. دوك نعاودو نديرو كاع ال programme تاعك باه نعرفوا شكون سهام جابوني. Merci. Hein, Japonia. En tout cas, ça fait plaisir de te recevoir ce soir. Est-ce que تانيك, est-ce que tu composes؟ Est-ce que تلعبي موسيقى؟ Est-ce que نبغي دربوكه. دربوكه. ندربك. آه. قلال. القلال والدربوكه صح. انا je suis nul دربوكه، كي نبدا premier, deuxième، بعد troisième نطيح direct، ما كاش ال rythme. Bon لا، parce que بديت بيها. Ouais. C'est vraiment بديت بيها في الحواش، الحواش تاعنا ما شاء الله والسطوحه. العراس. Les vraies fêtes. العروسات على السطوحه. Exactement, ça c'était les mariages traditionnels, exactement. Et ça fait plaisir. Et c'est parti sur Beur FM, de retour avec vous mesdames et messieurs. Et Sihem Japonais est en train de se faire une beauté قدام الكاميرا، normal. تسقم في الروحه. نسيتي الكاميرا واقيلا انت، ها نسيتي روحك. Bon, en tout cas sur Beur FM, on est content d'avoir شابة Sihem Japonais. كلشي يبقى على بالك، les archives يبقاو ما عندي ما ندير. En tout cas sur Beur FM, on est heureux d'avoir avec nous Sihem Japonia. On a parlé un petit peu de son parcours. Sihem, واش من الغنية تعرفتي بها؟ يسمى quelle est la chanson زعما في الريpertoire تاعك كاع اللي الاولى تاعي؟ اللي عطات لك ال succès وقوه؟ ما ديرونجينيش. ما ديرونجينيش. كان واحد كان يعيط لك ولا كيف؟ درك فهمينا، ما ديرونجينيش، راك تهضري معايا ولا راك تهضري مع مدامتك ما تبغيش. مع ما راكي تهضري؟ شكون اللي ديرونجاك؟ الله غالب، ديرونجاوني بزاف. Ah bon؟ والله. Donc وهذيك الاغنيه كتبتها انت ولا واحد كتبها لك؟ كتبها لي بلال. مسرقين، تحياتي ليه، وانا وياه. D'accord، كتبتوها. Parce que كان يحكي مع مدام هكا، هي قال لها نفس شابه سيام جابونيه من هي، قلت لها ما ديرونجينيش، مدامتك ما تبغيش، هي وبدا زرع. وراحت. هو وياه. Et donc en tout cas sur Beur FM, donc c'est le premier succès de Sihem Japonia. Alors شتك انايا كي جيتي في اوروبا، خدمتي في فرنسا، خدمتي في بلجيكا، يسمى باين باللي الاسم بدا يدور، يسمى يعيطوا لك الناس، الحمد لله. L'expérience تاعك هنايا في فرنسا وفي بلجيكا ولا طاليان et cetera، كيف حسيتي le public هنايا، الجمهور؟ Est-ce que c'est différent على الجزائر ولا كيف كيف؟ هي الجزائر حاجه قوه كاينه، جزائر، Maroc و les Tunisiens، تحياتنا ليهم بزاف، حاجه قوه. بصح شوالا هنايا تاني le même. شغل تشم ريحه البلاد. Ah oui، تحسي باللي voilà. Et رحتي ولا رحتي في تونس، رحتي في المغرب، في الجزائر، اسمها كما قلنا راكي ديري des tournées. واش من la ville هنايا في فرنسا حسيتي باللي الدعوه سخونه bien؟ Paris ولا مارسيل ولا ليون ولا وين عقبتي la meilleure soirée تاعك في فرنسا؟ كاع كيف كيف. لا لا، ماشي كاع كيف كيف، خيري واحده. مازال. ما حبيتيش دابزي مع مارسيل ولا هي commercial، ما حبت تفات مع حتى واحد، سما كاع كيف كيف. Parce que كاع عاملوني معامله شابه، الله يبارك، وكاين اللي غيرو ثاني كاين. هذوك بزاف هذوك. En tout cas, ambiance شابه. قال لك بلال قولوا غير احنا رانا ça va. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. En tout cas, l'ambiance كانت في ال rendez-vous، يسمى وين رحتي يسمى حسيتي روحك bien. الحمد لله. Bon, est-ce que في la carrière تاعك ça y est تمنيتي par exemple ديري des duos؟ ومع من راكي باغيه ديري des duos، que ce soit مرا ولا راجل، جزائري ولا تونسي، مغربي ولا شرقي ولا فرنساوي، peu importe؟ Est-ce que عندك des artistes اللي زعما tu rêves ديري un duo معاه parce que يعجبك في style تاعو؟ Featuring مع rappeur français. Est-ce que كاين واحد en particulier اللي يعجبك ولا ما عندكش اسم particulièrement يسمى؟ مازال، non. D'accord, مازال. Mais faire un featuring زعما مع un rappeur, ça te plairait de faire quelque chose comme ça؟ غادي نخليو لهم surprise. ان شاء الله. راه كاين بصح ما نقولهمش. اه، مازال ما خرجتوش جديد. مازال. Bon, il y a des choses qui arrivent, إن شاء الله. Et sur Beur FM, on continue avec Cheba Sihem Japonia qui est notre invité. Bon, راكي مليح؟ Ça va. C'est bon سيهم، ما خاصك والو؟ نجيبوا لك غازوزه، نجيبوا لك قهوه، اتاي، كاين قرعه؟ C'est bon, allez خلاص. On est content en tout cas de t'avoir avec nous. Alors على بالك انا كي نستقبل un chanteur, une artiste, temps en temps نطلب منهم كاش a cappella. Alors des fois يقولوا لي راني عيانه، راني عاي، خدمت البارح ومنا ومنا. كاش مشكل، ما نخلوهاش. اعطي آه خلاص، انا نكوبي la musique ونخليك الميكرو. اعطينا حاجه من عندك هيدا cadeau les auditeurs تاع Beur FM. OK. وراني غير دايره courage وعلى بالي مشي تاع زواج، وراني غير نقارع في المكتوب، نعشق فيك amour sauvage، ما راكش عابي، c'est bien dommage، وراني مين نشوفك ندوب، نخاف عليك إلا يدوك، مانيش prête أنا للشوك، يا j'espère تحسن عوني. آه يا عمري، منك راني manque، وعلى جالك بدلت سلوك، الله غالب عشقك هبني. الله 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 الله، الله يبارك. على بالي باللي نتوما اللي راكم تسمعوا فينا راكم تحتوا KO، les mecs، راكم كاع KO. هذه غنيه بركه، ما تقلقوش حبابنا. En tout cas, ما شاء الله عليك سيام. Ça fait plaisir de voir que une artiste vient, chante a cappella comme ça, parce qu'aujourd'hui, c'est vrai, il y a l'autotune، كاع الناس راهم يغنوا ب l'autotune parce que la mode هي هي، donc كاع الناس يتبعوا la mode, mais capable تغني هكذاك a cappella وكلام شباب، ما شاء الله. Et on est très heureux de t'avoir avec nous ce soir sur Beur FM. Le temps passe vite, mesdames et messieurs. On essaie de vous faire découvrir toutes les nouveautés et tous les sons de Cheba Sihem Japonia. حبيت نسقسيك واش من les projets كي توجدي فيهم دركا؟ يسمى est-ce que عندك des projets اللي غادي يخرجوا قريب ولا من la fin de l'année ولا؟ راه كاين ان شاء الله، عندي وحده مع هشام سماتي، déjà راهي واجده. D'accord، نسلموا عليه. هو يسلم، تحياتنا لهشام سماتي وتحياتنا كاع كما قال لك كاع les artistes تاعنا. وثاني جديد اللي راه واجد. Oui، كملي كملي، normal normal. مع ال rappeur اللي يعني باغي. اللي راك، d'accord, ok. Bon, donc c'est à découvrir bientôt, إن شاء الله, de la nouveauté avec Cheba Sihem Japonia qui évidemment est en place en ce moment. Elle est en France. Est-ce que عندك des dates اللي من القدام؟ يسمى bon, جوزنا هذا ال week-end خلاص جاز، mais est-ce que السمانه جايه ولا منا ولا وين نتلاقاو بك؟ Est-ce que راكي تغني هنا في باري، في مارسيل؟ Bon, عندك les réseaux sociaux تاوعك ثاني؟ Oui. بالك الناس يحبوا يتصلوا بك، يعيطوا لك العراس ولا هادو الصوالح. Oui، راهم كاينين. ما شاء الله، زعما راهم عندي les dates و déjà خدمت ومازال راهم عندي ان شاء الله. Bon, vous restez évidemment avec nous sur Beur FM, mesdames et messieurs. Siham Japonia est notre invité ce soir. Et sur Beur FM, on continue. Le micro était ouvert. On est en train de rigoler avec Cheba Siham Japonia. On vous cache rien, mesdames et messieurs. On est très heureux en tout cas de vous avoir avec nous. Siham, نعاود نسقسيك parce que بالك الناس يحبوا يتبعوك في les réseaux sociaux. C'est quoi les réseaux sociaux de Siham Japonia? شوفوا، تلقوني في السناب، تلقوني في التيك توك، في راكي الانستغرام، branchée partout. كاع les réseaux sociaux. Et كيف نلقاوك؟ سيهام جابونية directement ولا عندك؟ شابه سهام جابونيه. Cheba Sihem Japonia. Siham évidemment, Japonia, Japonia pour être précis. انستغرام سهام جابون سهام خديم، nom de famille. Sihem Khedim. Khedim. M, ouais. Voilà. Donc vous pouvez la retrouver ainsi. De toute façon, vous arrivez sur mon Insta, vous aurez le lien avec la photo et les photos. Vous pourrez directement cliquer sur le lien et elle sera taguée. Donc vous pourrez évidemment suivre toute son actualité. Bon, هضرنا شوية على les projets و جديد qui va arriver. Je voulais aussi te poser la question sur الراي تاع اليوم. Est-ce que par rapport au راي تاع بكري، bon، تبدل هو. تبدل بزاف. Bon, تبدل بزاف. Est-ce que انا راني نحس باللي les chanteurs ولاو شويه marche arrière، c'est-à-dire عاودوا ولاو الكلام نقي. Ça fait plaisir. Et cetera, et cetera. واش حسيت انايا؟ يسمى هذيك la mode تاع الواي واي خلاص فاتت وراهم عاودوا ولاو كيما شويه كيما بكري زعما sur les textes. Ça fait plaisir يعاود يولي كاع كيما تاع بكري، mais الراي تاع بكري شباب بزاف و avec plaisir لو كان يولي. ايه، على les textes، على الموسيقى، سما كلش. Bon, tu nous as expliqué. Est-ce que tu as fait des و des fois ثاني شويه هبال يجي حلو. ايه ثاني. بصح ولا ما يشوطوهاش كاع حتى تم. C'est ça, c'est ça. En tout cas, sur Beur FM, c'est un plaisir de t'avoir avec nous ce soir et en plus tu parles franchement بالقلب، sans filtre، كيما نقولوا بفرنساويه، سما راك تهضري نيشان بالقلب et ça fait plaisir de t'avoir avec nous. On va continuer. Est-ce que في راك ديري des festivals في الجزائر ولا غير العراس و les soirées privées ولا تاني des concerts? عندي les festivals déjà خدمتهم من قبل وبزاف les mariages. بزاف les mariages. Ouais. في les autres styles, style نقولوا قبايلي، سطايفي ولا قناوي ولا شاوي et cetera، est-ce que كاين مغني ولا مغنيه اللي يعجبك زعما style تاعو؟ نحب نسمعهم بصح. تغني سطايفي انت؟ ما نغنيش سطايفي، بصح ولا نحب نسمعك، لو كان نديرها في راسي نعرف باللي نقدر نغنيه، mais بصح jamais غنيت. Jamais غنيتي. قبايليات تغني ولا والو؟ لا والو. والو، كيما انا. اه يا بابا شيخ. Voilà، هذه كاع نعرفوها، اسمها كلاسيك، هذه كلاسيك. تحياتنا ناس قبايل. Exactement. كي تشوفي la carrière par exemple نقولوا تاع ايدير الله يرحمه. الله يرحمه، oui. وتسمعي باللي الغناء تاعو يسمى يتوشيك، تحس باللي هذاك وقت الفن كما يقول لك والله. Ouais, tu sentais. تعيشها. Voilà. Malgré ما نفهمهاش. Bien sûr. ولا نعيشها. Alors elle explique que Siham Japonia, je lui ai posé la question sur Idir, je le paix à son âme, الله يرحمو, et elle a dit qu'elle ressentait la musique de Idir, même si elle ne comprend pas la langue kabyle, et ben, elle ressentait les paroles, il y avait de l'émotion, et c'était le moment, c'était le vrai moment artistique à cette époque-là et pour ces artistes-là. Donc c'est un grand respect évidemment qu'elle lui voue. Et merci à toutes et à tous d'être avec nous sur Beur FM. Encore une fois, يعطيكم الصحة de nous suivre comme chaque dimanche, 22h minuit. Ça fait super plaisir de vous avoir avec nous. Siham Japonia, on arrive bientôt à la fin de l'émission. يعطيك الصحة بالبزاف, franchement. ما شاء الله. Merci, merci à toi. كبرت بينا bien. C'est normal. درتنا شويه retard. C'est normal. Ah, attendez, attendez, attendez. راكي تخلطي. Alors انا درت شويه retard، بصح هي ça fait deux émissions، ça fait عام راني نستنى فيها، يسمى هي راهي en retard. معليش صافي. انا راني en avance. انا. Voilà, exactement. En tout cas, sur Beur FM, on a été très très heureux de t'avoir avec nous, يعطيك الصحة. Si tu veux terminer en disant un petit message aux auditeurs de la radio, هاي la caméra اللي حبيتي تهضري معاهم. Mes amis, mes fans, merci beaucoup، ربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يحفظ لنا كيم، c'est-à-dire كريم، الله يعطيه الصحة. إنسان طيب ما شاء الله ويكبر bien، وربي يخليكم نتوما ثاني لينا. Merci. Merci encore une fois. Je t'aime maman et papa ربي يشافيه ان شاء الله. آمين ربي إن شاء الله. يخلي لي وليداتي. إن شاء الله يا ربي. يخليكم ليا. On les embrasse tous très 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 fort. On leur fait de gros gros bisous. Merci à toi Siem d'être venu et sur Beur FM. 1 2 3 viva l'Algérie. Ah, دايما, دايما, دايما. En tout cas, merci à toi. Et évidemment, sur Beur FM, ça continue. Restez avec nous jusqu'à minuit. On envoie du lourd.